Байрай мӕ хӕлар, нал ӕвӕрд судзаг ӕвзаг ӕмӕ абон ӕвзарӕм Дауыраты Дамиры чиныг Уыцы зондджын тугдзых. Ацы чиныг аивадон нӕу, фӕлӕ у публицистон, документалон, кӕмдӕр ыл Дамир уӕддӕр аивадон куыст бакодта, фӕлӕ цы хабӕрттӕ уыдон кӕнӕ Дамирыл йӕхиуыл ӕрцыдысты, кӕнӕ сӕ кӕмӕйдӕр фехъуыста, кӕуыл ӕрцыдысты ахӕмтӕй, ӕмӕ тӕккӕ документалонӕй тӕккӕ дарддӕр сты ахӕм цаутӕ, кӕдоны тыххӕй Дамиры зонгӕтӕ сӕхӕдӕг фехъуыстой. Ӕмӕ уыцы зондджын тугдзыхы кой дзы цӕуы бирӕгъы тыххӕй. Бирӕгъыл Дамир фембӕлд чысылӕй, ӕмӕ дзы фӕтарсти. Цавӕрдӕр цау уыди, бирӕгъ ӕрбафтыд сӕ хъӕумӕ, уымӕй фӕмардтой кӕрты ӕмӕ дзы колхозы сӕрдармӕ гӕсгӕ раныхас кодта ӕмӕ загъта, Ӕххӕст дам ӕй нӕ зонӕм, фӕлӕ дам адӕмы хъус ӕрдарут, ацы сырдӕй дам цас ӕвзӕр хабӕрттӕ цӕуы, уыдон. Мӕ Дамиры зӕрдӕмӕ куыддӕр ныххызтысты ацы ныхӕстӕ ӕмӕ цӕгдӕр фӕсты райдыдта йӕ хъус дарын бирӕгъы тыххӕй таурӕгътӕм. Ӕмӕ ӕппынфӕстаг ацы чиныг ныффыста. Гӕнӕн ис ма ныр бирӕгъы тас, зӕгъӕм, быдираг хъӕуты уыйбӕрц нал у, Дамир ма куыд хъуыды кӕны гыццылӕй, уый ма абаргӕ уый тыххӕй ӕмӕ скъуынӕг сты. Фӕлӕ раздӕр тынг тӕссаг уыдысты, фос дӕр ӕхсыдтой, адӕммӕ дӕр ныхилдтой, уӕлдай зиантӕ ӕрхаста, уырыссагау бешенство чи хуыйны, уыцы низ. Уый тыххӕй ӕмӕ раздӕр рӕстӕгыл куы нӕ бафтауай ацы низӕй дӕхи, уӕд иу адӕймаг амард, ме фылдӕр хатт афтӕ амард, рарынчын бирӕгъ кӕуыл фӕхӕцыд, гыццыл хӕст дӕр куы уыдаид, уӕддӕр иу уыцы лӕг фӕмарди. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой адӕм. Фӕлӕ фылдӕр кӕй фӕнды базонын, уый комкоммӕ чиныг бакӕнӕт, ма йӕ бакӕсӕт. Мах дзы ахӕй дӕр райстам, Дамир цавӕрдӕр цымыдисаг дзырдтӕй спайда кодта ӕмӕ уыдон, цӕмӕй сӕ мах дӕр пайда кӕнӕм. Алы хатт бирӕгътимӕ баст не сты, ахӕй дӕр уӕддӕр хъӕугӕ сты. Фыццаг цитатӕ. Афтӕ хуыйны Дамиры фыццаг сӕргонд. Туацъӕйы суадонмӕ тӕрсӕн бынат. Цавӕрдӕр Туацъӕйы суадон уыдис, Дамир цы хъӕуы цард, уый цур. Ӕмӕ йӕ тӕрсӕн бынат, ома уым фӕтарсти бирӕгъӕй. Мӕ Туацъӕ цы у? Туацъӕ амон ахӕм ран, былгӕрон, доны был, кӕцы хъамыл рзад, кӕцыйыл рзад, сындз, рзадысты къутӕртӕ, мӕ уый хуыйны Туацъӕ, Туацъӕ бынат. Ома кӕмдӕр цъыфдзаст цъымара болотӕ ингӕстӕ йын ис ацы тъуацен. Фӕлӕ ма йын ис ноджы иу нысаниуӕг междуречье. Зӕгъӕм, рагон истори чи кӕсы, чи дзы цымыдис кӕны, уыцы историмӕ уый зоны, кӕй уыдис дыууӕ скӕсӕйнаг доны астӕу, Тигр ӕмӕ Ефраты астӕу тынг раджы сывзӕрдысты цавӕрдӕр паддзахӕдтӕ. Вавилон, Аккад, Месопотамия ӕмӕ уыцы ран уырыссагау хуыйны Древнее Междуречье. Ӕмӕ иронау дзургӕйӕ уый уаид мӕнӕ цы туацӕ райсгӕ, рагон туацӕ. Ома дыууӕ доны астӕу цы дӕллоз, кӕмдӕр цъыфдзаст бынат, кӕмдӕр хӕмпӕлгӕрдӕгӕй, уый хуыйны туацӕ. Мӕ ахӕм хуызы Междуречье хуызы ис пайда кӕнӕн иронау. Махӕн-иу даргъ донуайӕн бацауызынӕй хуыздӕр мацы радтам. Сывӕллӕтты тыххӕй дзур, ӕмӕ дзы цыдӕр даргъ донуайӕн ис, ӕмӕ-иу ӕй бацауызтой. Ома-иу дуртӕ ныккалдтой, ӕмӕ-иу дзы дон сӕмбырди. Уыцы дурты калд хуыйны ауӕзт. Амӕй размӕ ма ныхас кодтам ауӕзты тыххӕй, уӕд ӕмбӕлыдис Дзасохты Музаферы тӕлмацы, ӕмӕ уым уыдис дзырд ныссауӕзтой, ома уынг адӕм ныссауӕзтой, машинӕтӕ ныссауӕзтой. Уый у аналоги уырыссаг, уырыссаг пробкӕты аналоги. Ома, зӕгъӕм, Мӕскуыйы вӕййы пробкӕтӕ, машинӕтӕ куы ныссауӕзынц уынг, сахатгай, цалдӕр сахатгай, 10 метргай куы фӕцӕуынц, уый. Комкоммӕ мын ам та йӕ райдиан дзырд ауӕзт, дамба, плотина дӕр у цымыдисаг. Зӕгъӕм, ӕз кӕддӕр тӕлмац кодтон Иосиф Бродскийы ӕмдзӕвгӕ Хуыйны пророчество, ӕмӕ Иосиф Бродский радон хатт цавӕрдӕр сылгоймагы бауарзта ӕмӕ алы сылгоймаджы тыххӕй дӕр фыста ӕмдзӕвгӕ, ӕмӕ ацы пророчествойы цавӕрдӕр сылгоймагмӕ, чызгмӕ йӕ фыссы, баздӕхтис ӕмӕ мӕм дзуры, мах, дам, хибарӕй цӕрдзыстӕм, нӕхи, дам, иннӕ дунейӕ дамбӕйы, ома ауӕзтӕй рагӕрон кӕндзыстӕм ӕмӕ бахгӕндзыстӕм. Ӕмӕ ӕз афтӕ ратӕлмац кодтон. Уӕд ӕз дӕр нӕ зыдтон, дамбац куыд у иронау, ӕмӕ бахъуыди дзырдуатмӕ бацӕуын, мӕ бакӕсын ацы ауӕзт, цӕмӕй мын тӕлмацгонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй мӕ уыди ахӕм рӕнхъытӕ фӕстагмӕ. Нас вместе с козырями отнесет от берега извилистость пролива, и наш ребенок будет молчаливо смотреть, не понимая ничего, как мотылек колотится о лампу, когда настанет время для него обратно перебраться через дамбу. Ма дзы фӕстагмӕ цы дамбӕ уыди, мӕ зӕна цы дамбӕ куыд ратӕлмац кӕнон. Махмӕ хъӕуы дамбӕтӕ нӕй, гӕнӕн ис мӕ советон рӕстӕджы колхозтӕ иу пруттӕ дӕр къахтой, мӕ уӕд ма уыцы ауӕзты сӕр хъуыди, фӕлӕ мах рӕстӕджы никуы ӕмбӕлдысты. Мӕ бацыдтӕн дзырдуатмӕ, бакастӕн ауӕзджын цыдӕр ӕнахуыр дзырд у мӕнӕн, фӕлӕ райстон мӕ ратӕлмац кодтон ацы кӕронбӕттӕн афтӕ. Ӕдкъозыртӕ нӕ ласдзысты фӕлмӕн былы кӕронӕй агуылфы къӕдзмӕсты агуылфы матлив. Нӕ сабитӕ ныхъхъус уӕвгӕ нӕ фӕстӕ кӕсдзӕн ӕмӕ нӕ хатдзӕни сыппын, цӕмӕн ӕм хойы гӕлӕбу цырагъы, куы йын ӕрцӕуа рӕстӕджы рӕбын, фӕстӕмӕ хизын ауӕзтӕн йе рагъыл. Ацы дӕнцӕгыл мӕ хӕлар дын дзурын, арӕх нӕм цавӕрдӕр дзырдтӕ тынг ӕнахуыр фӕкӕсынц, нӕ царды нӕ фембӕлынц. Кӕд дзырдуат сты, кӕд дзы мӕн афтӕ фысджытӕ пайда кӕнынц, уӕддӕр мах зӕгъӕм, ӕз никуы фехъуыстон, мӕ сыхӕгтӕ дӕр ничи дзырдта, ӕмӕ дзы нӕ пайда кӕнӕм, фсӕрмы кӕнӕм цыма уыцы дзырдӕй. Ӕз дын зӕгъын, мӕ хӕлар, цӕмӕ фсӕрмы кӕнӕм нӕхи взагӕй, иу хатт ныл гӕнӕн ис мӕ фӕхуддзысты, зӕгъдзысты, ай цавӕр дзырд у, фӕлӕ дыккаг хатт уыцы адӕймаг дӕр базондзӕн ӕмӕ апарахат уыдзӕнис афтӕмӕй. Йӕ иунӕг ныфс йӕ фарсыл баст джида фӕрӕт. Джида фӕрӕт, цавӕрдӕр фӕрӕтты хуыз, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз ӕй фӕракъах-бакъах кодтон, ӕмӕ комкоммӕ цавӕр фӕрӕт у ацы джида, ӕмӕ дыууӕ нысаниуӕджы ссардтон. Иу у тесак, фӕлӕ тесакмӕ бацыд ӕмӕ тесак арӕх вӕййы хӕстон ӕхсаргарды хуыз. Ома фӕрӕт нӕ хъӕдгуыст кӕнынмӕ нӕ, фӕлӕ тох кӕнынмӕ. Раздӕр-иу паддзахы заманты уыдысты сапертӕм, ахӕм исты инженерон куысттӕ чи кӕны, уыдонӕн ахӕм джидетӕ уыди ӕхсаргарды бӕсты. Уый тыххӕй ма дзы уыди знаджы дӕр ныццӕвын, стӕй искуы хъӕд рацӕгъдын дӕр. Ахӕм хуызы тесак. Йӕ иннӕ нысаниуӕг та иумӕйагӕй амынд у плотничий топор. Фӕлӕ плотничий топортӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хуызтӕ сты, мӕй фӕбӕлвырддӕр кӕнын хъӕуы. Цавӕр комкоммӕ цавӕр фӕрӕтты кой цӕуы. Науи кӕддӕр кастӕн Айларты Измаилы Мамысон ӕфцӕгыл, уым кой цӕуы цавӕрдӕр хъӕуы тыххӕй, мӕ хъӕдарӕхджын ран ис уыцы хъӕу. Айларты Измаилӕн у йӕ райгуырӕн хъӕу. Ӕмӕ хъӕдысӕр хуынди, хъӕдысӕр. Мӕ дзы алыварс хъӕд и бирӕ хъӕд. Йӕ иннӕ кӕмтты хъауджыдӕр. Уым-иу бӕлас дӕр нал баззад, адӕм-иу арӕх сӕнарӕй пайда кӕнын райдыдтой. Ам ис бирӕ хъӕд, ӕмӕ дзы Айларты Измаил нымайы фӕрӕтты тынг бирӕ хуызтӕ. Иу аст уыдысты. Джидӕ дӕр дзы ӕмбӕлыди. Мӕ хорз уаид, куы сӕ сбӕрӕг кӕниккам, алы фӕрӕтӕн дӕр йӕхи ном куы фидар уаид, алцыдӕр фӕрӕт куы нӕ хониккам, фӕлӕ ай ахӕм фӕрӕт ай уымӕн ай ӕртыккагӕн. Мӕн уал дзы Джидӕ Даураты Дамирмӕ дӕр фембӕлдыстӕм, уал дын афтӕ хӕссын. Дӕ цурмӕ мӕ хӕлар кӕдӕй фӕбӕлвырддӕр кӕнай, уӕд хорз, кӕд нӕ, уӕдӕй дӕ зӕрдыл дар, кӕнӕн ис мӕ фидӕны исты информаци дӕумӕ дӕр бафта. Иу машинӕйы гуыффӕйы кӕттагӕй ӕмбӕрзт мӕнӕуыл нӕхи ауагътам. Машинӕйы гуыффӕйы, зӕгъӕм, махмӕ хъӕуы зӕгъиккой, машинӕйы кузовмӕ ма йӕ баппар, уыцы фысым ӕвӕрдта кузовмӕ сыппар, мӕ ниджы хабӕрттӕ кӕндзӕн. Ӕрфидар уыцы дзырд дӕр, кузов дӕр, фидари, фӕлӕ мӕнӕ гуыффӕ комкоммӕ уӕзласӕн машинӕтӕм рахызти бӕхуӕрдӕттӕй ӕмӕ хӕрӕгуӕрдӕттӕй. Уыдонӕн дӕр сӕ кузов, сӕ фӕстаг хай, ома уаргъвӕрд кӕм цыди, уый хуынди гуыффӕ. Афтӕмӕй дӕр пайда кӕнӕм, цӕмӕ хъуамӕ баззайа. Ам комкоммӕ дзы фысджытӕ пайда кӕнынц уӕзласӕн машинӕты гуыффӕтӕ кӕмдӕриддӕр ӕмбӕлынц, ӕрмӕст мах, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фырзивӕгӕй йӕ кузовӕй баивтам, ныр кузовӕй пайда кӕнӕм, фӕлӕ машинӕйы гуыффӕ у иронау дӕр, ӕмӕ афтӕ хуыздӕр фидауид. Мӕсчъы адагӕй чысыл фалдӕр Чырыстонхъӕуы фосы фермӕты цур ӕз цӕмӕдӕр гӕсгӕ гуыффӕйы мӕ уӕрджытыл слӕууыдтӕн. Ам дӕр та гуыффӕ ӕмбӕлы, фӕлӕ иннӕ дзырд мӕскъ иуырдыгӕй амоны овраг балкӕ, фӕлӕ ам барсӕй дӕхӕдӕг мӕ хӕлар оврагмӕ балкӕйы хуызы нӕ, уый тыххӕй мӕ кӕмдӕр гуыффӕйы лӕууы ацы лӕппу. Мадам, ома кузовы, мадам мӕ уӕрджыты ӕрлӕууыдтӕн. Мӕскъмӕ амоны Кромка, каемка, кант. Зӕгъӕм, хӕстонтӕ арӕх фӕкӕнынц кантик. Нӕ зондзысты цы у. Уый дӕр у мӕскъӕй ис зӕгъӕн. Нӕ? Каемка, акантовать, уыдон иууылдӕр ацы мӕскъ сылыххӕссы ӕмӕ ацы мӕскъы руаджы сӕ ис афыссӕн. Фӕндаджы былыл дзӕгъӕлӕппӕрст уираг дурыл ӕй сцыргъ кодта. Цыдӕр гарз ӕм и хӕцӕнгарз, кард ӕви фӕрӕт, ӕмӕ цитатӕ ӕз нал, нал ӕмбарын. Ӕмӕ фӕндаджы фарс уираг дуримӕ сцыргъ кодта. Уираг дур цы у? Уираг дур у булыжник. Дынджыр дур, уираг дурыл ныззыввытт кодта, уӕйыг ома булыжниккӕй кӕуылдӕр фехста. Цымыдисаг ацы уираг, уый уымӕ йын ис амоним, ома афтӕ зӕлгӕ дӕр афтӕ кӕны, уираг, фысгӕ дӕр ӕй комкоммӕ афтӕ кӕнынц, йӕ дамгъӕ дӕр ӕмхуызон сты, фӕлӕ йӕ нысаниуӕг у бынтон ӕндӕрхуызон. Уираг у ирон ӕвзаджы дзуттаджы дыккаг ном, ома еврей иронау у дзуттаг, афтӕ йӕ бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ уираг дӕр цӕмӕдӕр иуыздыгӕй булыжник хуыйны, комкоммӕ ам дӕр булыжник нысаниуӕджы. Фӕлӕ йӕ мӕ хӕлар искуы ӕндӕр хуызы куы, куы фембӕла ацы дзырдыл, ӕй зон, цӕмӕдӕр дзуттӕгты дыккаг ном сты уирӕгтӕ. Ме мбал цуанонимӕ дыргъдоны бӕлӕсты ӕхсӕн хосы ӕмбатъӕй сӕрхуыссӕм, уынӕртӕм хъусӕм. Цуанонимӕ хъахъхъӕнынц ӕвӕццӕгӕн бирӕгъты, ӕмӕ хосы ӕмбатъӕйы сӕр хуыссын цы у ӕмбатъӕ. Ис цъынатӕ, ис мӕкъуылтӕ, хосы бирӕ хуызтӕ, чидӕр дзы дынджырдӕр у, чидӕр къаддӕр. Ӕмбатъӕ та, ӕвӕццӕгӕн, у Еросы хуызтӕй тӕккӕ къаддӕр. Ӕмбат, ома хапка соломы, сена, ахӕм хуызы Мӕн арӕх вӕййы, исчи ацыди ӕрдзы хъӕбысмӕ, зӕгъӕм, хӕхтӕм, цуаны кӕнӕ баулӕфынмӕ, мӕ искуы бӕстыхайӕн не рлӕууыд, фӕлӕ мусонг сывӕрдта, палаткӕ сывӕрдта ӕмӕ уым бахсӕвиуат кодта. Мӕ кӕрдӕг, цы кӕрдӕг сӕмбырд кӕнынц арӕх, адӕм афтӕ кӕрдӕг ратонынц ӕмӕ хуыссӕн бынат ӕрӕвӕрынц, уый дӕр ис хонӕн ӕмбатъӕ. Ома кӕрдӕг, хус кӕрдӕджы хус хъӕмпы гыццыл иронау зӕгъгӕ, уырыссагау зӕгъгӕ охапка, афтӕ ӕмбатъис ратӕлмац кӕнын. Ӕхсӕвы чысыл рагӕбына кодта, гӕбына йын ис цалдӕр нысаниуӕджы, ам гыццыл рагӕбына кодта, зӕгъгӕ, автор зӕгъы гыццыл митуардӕй. Мӕнӕ арӕх вӕййы мӕ зымӕджы мӕ арв ирд, Изӕры схуыссыдтӕ мӕ райсомӕй дӕр цыма ирд у, фӕлӕ гыццыл цыма зӕххыл миты фӕлтӕр авӕрдта, афтӕ йӕ ӕхгӕнгӕ дӕр не скодта, ой хуыйны гӕбына. Хаттӕй-хатт ма гӕбына фӕхонынц хицӕн миты тъыфал дӕр, ома снежинка дӕр, фӕлӕ фылдӕр хатт ома гыццыл митуард. Стӕй ма ис ӕртыккаг нысаниуӕг дӕр гӕбына. Нӕ зон, афтӕ тынг цӕмӕй хицӕн кӕны. Фыццаг дыууӕ гӕбына амоны авдӕны цы гыццыл матрасгонд вӕййы, гобангонд вӕййы, уый. Уый дӕр гӕбына хонынц. Гӕнӕн ис ма афтӕ дзырдтой мидхуызон, фӕлӕ мӕн у нӕ зон, фӕлӕ ахӕм нысаниуӕг дӕр ис ацы дзырдӕн. Ме нгуылдз уазал ӕргъӕвӕгыл ӕрӕвӕрдтон ӕмӕ мӕм куыддӕр фемдзаст, афтӕ йыл ӕй суагътон. Ӕргъӕвӕг у курок. Ӕвӕццӕгӕн, бахъӕудзӕн цуанӕтты, уый тыххӕй ма ӕхсӕнгарзы вӕййы ахӕм курок. Стӕй нӕуи хӕцӕнгарзимӕ чи архайы, уый дӕр ацы ӕргъӕвӕгӕй пайда кӕна. Йӕ курок ӕгӕр тугой у зӕгъыны бӕсты. Ис афтӕ зӕгъӕн, йӕ ӕргъӕвӕг ӕгӕр фидар у, фӕлӕ лӕмӕгъдӕр кӕнын ӕй хъӕуы. Ахӕм хуыз ис. Стӕй комкоммӕ ӕргъӕвӕг ӕрмӕст хӕцӕнгарзыл нӕ вӕййы ахурӕн сӕрмагонд дамбацатӕ, къултӕ фӕахурынц, уыдонӕн дӕр вӕййы ӕргъӕвӕг. Вӕййы ма зӕгъӕм, шуруповерт райс, мӕ хӕлар. Уым дӕр вӕййы ӕргъӕвӕг. Ахӕм хуызы дзы ис пайда кӕнӕн ацы ӕргъӕвӕгӕй нырыккон цард дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ цуанон ма уай. Ацы цалдӕр дӕнцӕгыл ахицӕн сты Дамиры уыцы зондджын тугдзыхӕй ист цитатӕтӕ. Чиныг тынг егъау нӕу, фӕлӕ бирӕгъы тыххӕй дзы ис цалдӕр цымыдисаг таурӕгъы, цалдӕр цымыдисаг радзырды. Ӕмӕ чи бацымыдис уа, уымӕн ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн комкоммӕ дӕ бон уыдзӕн чиныг равгӕнын электронон библиотекӕ Бӕрзӕфцӕгӕй ӕмӕ бакӕсын. Ӕз та уал дын хӕрзизӕр зӕгъын, дзӕбӕх у мӕ хӕлар.